who produce transmitters and ancillary, such, for example, DVB-T2 gateway. My speech is on T2 Mobile, which I consider a smart add-on on the existing standard, DVB-T2. And T2 Lite has been introduced in version 1.3.1 in the ETSI standard, and it can be viewed as an add-on of the existing T2 that now is called the T2 base. Basically, the T2 Lite is a subset of the T2 base, which is focused mainly on the mobility application, such, for example, handheld and mobile receiver. This is done because in order to comply to propagation issue, as for example, Doppler and noise immunity, and for simplify the architecture of the chip receiver, in order to reduce the cost of the chip receiver and the power absorption that is very important in a mobile application. And which means the subset means that the possible configuration of the T2 has been reduced, such, for example, the FFT size, the pilot pattern. Some highest code rates has been removed, and the smaller combination of FFT size, guard interval, and the legs of the scatter pallet, and due to further restriction and led to a reducing of the silicon footprint of the chip. This is the subset used in DVB-T2 Lite. As we can see, the subset are much less than the subset used in the DVB-T2. And in this way, it is possible to reduce the silicon occupancy of the chip, since we reduce the memory interleaving, the LDPC code word are reduced, and so also the throughput inside the chip of the LDPC reducing will lead to a less power consumption. Basically, which is the main, which is the key point of the DVB-T2 Lite. And since in the version 1.1.1 of the standard of the DVB-T2, the FIF, the future extension frame, has been provided. Future extension frame are a sort of null period that can be added at the end of the T frame in order to take into account for future improvement on the standard. One of these improvements is the use of the DVB-T2 Lite, which means that inside the future extension frame, the T2 Lite frame has been added. This makes possible to transmit in the same channel at the same time both the base part of the standard and the base and the light part of the standard. So, using a single transmitter, the broadcaster can transmit both the base part and the light part. So, by reducing the cost of the transmitting chain. But improving the standard and so upgrading also the chain will maintain the same receiver. So if there are some receiver in the field that supports the older standard, 1.1.1 or 1.2.1, since the future extension frame has been provided, there is no issue about that kind of receiver. Then, for the mobile application, Sony and Ciano are going to release, have been releasing the chip for using in a mobile receiver. And so, as I say, the likely implementation of the T2 Lite is to transmit at the same time in the same channel the two versions of the standard. Classical transmission of the DVB-T2 frame
is made in this way. So in the time on air, you will see several T2 frame going on. Or the same, you can transmit several mobile frame on air, or you can combine mobile and classical base frame at the same time in the same channel. So following, there is an example of T2 LITE transmission. It could be, for example, a 200 millisecond frame of DVB-T2 and a 50 millisecond frame of the T2 LITE or mobile. And the channel used is at 8 megas bandwidth, and in this case, theสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงาน Mcot Technology Day นานที่จะทำทุกท่านไปพบกับเทคโนโลยีในการออกอากาศนะครับเมื่อช่วงเช้าเราก็ได้พบกับงานเสวนาอะไรมากมายนะครับเนื้อหาอัดแน่นวันนี้ผมก็ยังอยู่กับพี่ศักดิ์เหมือนเดิมนะครับผมหลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมีกำหนดการช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอแนะนำนะครับว่าช่วงบ่ายเราจะมีอะไรบ้างครับจากที่ได้ไปเดินดูงานมานะครับช่วงนี้นี่ชั้นหนึ่งนี่ฮอตมากนะครับเพราะเรามีตัวนี้ครับขอประชาสัมพันธ์กันนะครับเฉพาะในงานเท่านั้นนะฮะตอนนี้เรามีอยู่ข้างล่างเขากระซิบมานะครับว่ารุ่นนี้นี่คนมาแลกเยอะมากนะครับผมพี่ศักดิ์มีอะไรแนะนำไหมครับว่าผมแนะนำนี้ครับว่าผมทำติดตั้งให้ชาวบ้านต่างจังหวัดนะครับรุ่นนี้รุ่นเคิร์ฟเนี่ยเป็นชิปจูเนอร์เป็นของโซนี่เพราะฉะนั้นความไวในการรับสัญญาณถ้าเราอยู่ไกลๆนะฮะตัวนี้จะรับได้ดีกว่านะครับ690มาแลกได้แต่ในงานแถมสายอากาศผมเสียดายมากเลยผมไปแลกมาแล้วต่างจังหวัดไม่มีสายอากาศนะครับแต่ถ้ารุ่นวิวก็ถ้าต่างจังหวัดต้องมีบัตรกบข.แต่อยู่นี่ก็บอกแลกได้เลยผมบอกว่าโชคดีครับถ้าใครมางานนี้นะครับ2รุ่นนี้แลกได้แลกด้วยคูปองได้นะครับครับผมนะครับอย่ารีรอนะครับมีแค่2วันเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับมีพรุ่งนี้อีก1วันนะครับคราวนี้เราก็มาถึงนะครับงานที่เราข้างหลังผมกำลังเสวนากันอยู่ตอนนี้จะเป็นหัวข้อของ T2 LITE Technology นะครับอันนี้พี่ศักดิ์มีอะไรเสริมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเขาต้องเอาหัวข้อนี้มาบรรยายในวันนี้นะครับเพราะทุกวันนี้ประเทศไทยนะครับเราออกอากาศด้วย DVB T2 แต่เป็น T2 Base T2 Base คืออะไรครับก็ T2 Baseส่งได้เป็น High Definition ครับ Standard Definition นะครับความชัดธรรมดากับชัดสูงนะครับทีนี้ T2 LITE คืออะไร T2 LITE คือเป็นศัพท์ของ T2 Base อีกทีศัพท์ยังไงความหมายก็คือว่าเราสามารถส่งรายการโทรทัศน์นะครับที่เป็นรายละเอียดเล็กๆเท่าสมาร์ทโฟนนะครับหรือเท่าแท็บเล็ตเนี่ยฮะสามารถดูได้ที่สำคัญคือว่ามันทะลุทะลวง T2 LITE เนี่ยฮะทะลุทะลวงอยู่ใต้ชั้นตึกอะไรเนี่ยมันไปได้ดีกว่า T2 Base ครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับมีของจริงมาโชว์กันให้ดูแล้ว T2 Base นะครับครับผมมือถือธรรมดานี่แหละฮะดึงสไลด์สายอากาศออกมาแล้วก็เราเข้าไปดูเราเข้าเนี่ยเข้าแค่กดติ๊กตรงนี้นะฮะเราสามารถได้นะครับดูช่องได้ทุกช่องนะฮะที่เป็น T2 Base อากาศในประเทศไทยนี้นะครับก็จะดูได้นะครับเนี่ยเป็นไฮเดฟได้โหนี่เสาอากาศนิดเดียวเองนะแล้วตอนนี้เราอยู่ชั้น6ด้วยชั้น6เลยรับง่ายนะครับหรือจะดูช่อง Mcot HD นะครับหรือจะดูช่อง Mcot SD ก็ได้นะครับโอ้โหก็เลื่อนได้ทุกช่องที่ออกอากาศณตอนนี้นะครับ30นะครับนี่เป็นรูปแบบแค่ T2 Base บนสมาร์ทโฟนนะครับยังจะมี T2 LITE เป็นยังไงที่กำลังเสวนากันอยู่ข้างหลังผมนี่ครับ T2 LITE ก็คือว่าเราออกอากาศ T2 Base อยู่แล้วนะครับออกไปก่อนทีนี้ T2 LITE ก็แค่เอาสัญญาณที่เป็นโปรแกรมต่างๆแต่ compression คือการบีบอัดมาด้วยความละเอียดต่ำ
เสร็จแล้วก็เอามาผสมเข้ากับ T2 Base แล้วการรับชมทำยังไงครับมันต้องมีเครื่องรับที่เป็น T2 Lite มารับจะง่ายต่อการรับชมเราเข้าไปในซอกอาคารอะไรนี่ก็รับได้วิ่งไฮสปีดบนรถก็รับได้ในไฮเวย์นี่ก็รับได้แต่ถ้าเป็น T2 Base 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้หลุดแล้วฮะมันจะฟรีดแต่ถ้า T2 Lite ได้สบายครับผมข้อดีคือสตรองการรับนี่จะแข็งแรงมากโอ้นี่ผมว่าก็เป็นเพิ่มโอกาสในการออกอากาศของเราเลยนะฮะครับโอ้โหสุดยอดมากเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งของคอนเทนต์พรอไวเดอร์ที่เขาจะนำมาออกอากาศนอกจากบนดาวเทียมออนไลน์บน T2 Base แล้วยังมี T2 Lite อีกนะตัวนี้น่าสนใจนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะคิดว่ากสช.ว่าจะนำมาใช้ในยุคต่อไปของประเทศไทยเราครับโอ้โหสุดยอดโอเควันนี้ได้พี่ศักดิ์มานี่สุดยอดของเทคนิเชียนของเราเลยนะครับมีหลายช่องครับครบทุกช่องที่เป็น T2 Base มือถือรับได้แต่ต้องเป็นมือถือรุ่นที่มีจูเนอร์ T2 นะครับแต่ถ้าเป็น T2 Lite จะเพิ่มรายการอีกเยอะมากครับ 4-50 รายการคือเท่าที่ผมดูนี่ที่ผมแบบทึ่งมันคือเสามันแค่นี้นะแค่นี้คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเอาอย่างนี้อาจจะไม่เหมือนกันอย่างผมมีเมื่อก่อนผมมีวิทยุอย่างเงี้ยถือไปถึงมาแล้วก็ดึงเสาขึ้นมาเนี่ยไปในบางที่มันไม่ได้ชัดอย่างนี้อันนั้นมันเป็นแค่เสียงแต่อันนี้มันมีภาพมีเสียงแล้วเสาแค่นี้โอ้โหโอเคนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่บ้านเราเลือกใช้นะครับครับผมครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราตัดเข้าไปในห้องนะครับผม Configuration requires 22 dB as carrier to noise. Then we have the T2 Lite at 2.3 megabit per second, and with this configuration, the carrier to noise is 0.5 dB. These two transport streams generated by the head end are combined by the DVB-T2 gateway using two T2MI combined together, which form only one T2MI that has been transmitted using a digital radio link to the two modulators that are in SFN. This is the point of the two modulators, one of the 100 watt, the other one of 50 watt. And in this slide is shown the issue related to the SFN. So the guard interval is 28 microseconds, and then in some overlapping area in which the SFN is disruptive, some static delay have to be added in order to do not destroy the RF signal. This is basically the equipment used for the measurement. This one contains inside all the instruments, such for example the omnidirectional UHF antenna, a DVB-T2 Lite receiver, which has inside the Sony 6D2857 chip, data logging, and video display to see the video inside the car while is going to the street. And a field tester coming from Rode Schwarz. I was in that trial inside that van, and I see that the T2 Lite coverage is huge, and the video quality, so no pixeling during the car traveling, even at 100 kilometers per hour. This is a slide showing the electromagnetic field, the MF, 95%. That means that in this area, with this field strength that is not visible now, they are falling the 95% of the measurement. So in all this area has been made the measurement for base and light, especially for light, in order to see which is the coverage and which is the signal quality inside this area. And basically these are the quality results in which inside the Aosta, which is the city, the main city of this region, we had 100% of coverage.
while for the motor wave up to 130 km/h, the signal quality was quite good. And it was a quite good coverage in all the valley, because all this zone is a mountain zone. There are a lot of valley. The coverage was very good. These are some photos about the equipment used. Okay, SYES has participated as a modulator and a gateway transmitter provider. And we had Sony as the receiver, and the Rinaldo has performed the trial. Okay, this is our modulator that cover all the standard and the T2 and T2 LITE as well. Then Rinaldo, basing on the experience made in Val d'Aosta, was engaged by SCTV, an Indonesian broadcaster, in order to do some trial in Jakarta, in order to understand which is the potential of the DVB-2 LITE. And for the job made in Valle d'Aosta, Research Center, CRIT, that is that belongs to the Rinaldo, won the Best Paper Award at IBC. And Sony has been supported this project using 4 prototypes of dongle receiver. This is the coverage area of in the area of Jakarta with the field strength. And okay, the photo is with the snow, but they have used the same van, but obviously not the snow. And they use more or less the same instrumentation that they have used on the same instrumentation that they have used on the trial made in Val d'Aosta. This is the schematic block of the trial they did. In this case, they have not tested the SFN, but only the quality of the signal. And they used 3 encoder for the bass part and 2 encoder for the light part, then an harmonic multiplex for the bass part and a multiplex Cisco for the light, and then combine into the DVB-T2 gateway in order to produce the T2MI, and they send through using an optical fiber to the transmitter, which has been provided by SYES. And this is how the Mcot has been built. So there are some SDHD program from T2 base, and obviously used a mixed FIF technique to transmit both light and bass at the same time on the same channel using only 1 transmitter. And from the bass part, they use a 28 megabit per second SDHD signal, while for the light part, they used a 2.2 megabit per second transport stream. For the bass part, they used a constellation of 256 QAM, FIC of 3 on 4, pilot pattern PP7, and the mode was, the IFFT was 32 key. The bitrate in this case is 28. This is the bass part of the system. While for the light part, they use a constellation of a QPSK, a FIC 1 on 2, a pilot profile of PP4 and 8K mode in order to comply with Doppler noise, Doppler effect. And the bit rate that results from this kind of configuration is 2.2 megabit. They combine all together using as synchronization source the GPS, both for the gateway and both for the transmitter. This is a resume of the constellation of the profile used, and also in this case, the result of the quality was very good, since they are
they have received the T2 mobile signal even in, under the garage behind the palace without any pixeling or loss of quality. This is the picture about the structure which contains the encoder, the gateway, and the multiplexer. And I finished here. Okay. So if you have any question about, okay, please. From the presentation, you had two examples. So Italy, that was a sort of rural area with mountains, and which was the territory in Indonesia? So is T2 LITE a technology that can be used both in highly populated areas, like for example Bangkok, so urban areas, and also, for example, the north of Thailand, that can be a rural area? And is there any limitation, for example, in terms of rain or in terms of, let's say, atmospherical conditions, or not? Not, because as is possible to see here, yeah. Using this kind of constellation and this kind of FIC as error correction codes, this means that the carrier to noise needed is not more than 1 dB. That means that it's very strong against rain, fading, and so on. So in the trial made, for example, in Valle d'Aosta, in which we have a lot of mountain and valley, the carrier to noise in this valley is very low, since it's okay that the two transmitters are placed here and here, but there is some places, such for example this valley or this one, in which they are behind the mountain, in which the signal is very low and the carrier to noise is very low, due, for example, here to the overlapping of the two signals. While, for example, in Jakarta, they made some tests in garage, so behind the ground, in which the carrier to noise was very low, not more than 1.5 dB, and they have no problem to receive the signal. The quality of the signal was very good. So it's possible to see the picture, it's possible to see the movie using a smartphone, a dongle with the chip inside that for the T2 mobile, without any loss of picture of the quality. So, but this is the experience we had. Thank you very much, really clear. You're welcome.มีคำถามไหมคะพี่เอกขาโทษที Okay, thank you very much for your presentation. It's a very nice presentation. I have the question about when you experiment, about the experiment scheme. Do you consider about the performance and throughput by the frame in the future of the frame? How about the propagation? Is that you have to consider about the throughput in the propagation, because you have to some slide you said to the diversity. How about the propagation? Is the when you experiment the parameter for the you have the set up the parameter before the experiment. We have before the experiment we have planned the parameter in order to transport that megabit. So we have in mind to transport 28 megabit for to carry HD signal or a standard definition signal. So for example, we have in mind to have 2 HD signal and 3 standard signals, so we need 28 megabits per second. And so we do, we calculate a parameter in order to transport that kind of throughput.
And basing on that, we calculate how much power we need from the transmitter in order to cover the area that we have in mind. The same thing we made for the T2 LITE. So we have in mind to cover this kind of region, for example. Okay, we have in mind to cover this kind of region. And since with the T2 mobile, we have in mind to cover this kind of region, and we want to transport 2.2 megabit because we transport news and a telefilm we transport, and another service, and then we need 2.2 megabit. We made the calculation respect the throughput we want, about the area we want to cover, about the signal to noise, the carrier to noise we have to support, and then we calculate which is the power we need. Or you can do the opposite way. If you have a certain power, you can calculate that using that power, knowing the carrier to noise about the area you want to cover, you can calculate which is the throughput you can afford. Yeah, you're right. You have to consider about the environment. The environment effect is for example, in the indoor environment and the outdoor environment. Carrier to noise ratio is necessary or not? Okay, you are talking about electromagnetic pollution, or something like that. Yes, we are obviously in Italy. We have the maximum. The government, the regulatory gives you for each zone, which is the maximum power you can transmit. And so, basing on that, you can do in the opposite way. So you know that the maximum power is in that way. You can transmit more. And then you know which is the carrier to noise about the valley and so on, and you know which is the maximum throughput you can afford in that way. Yeah. Okay. Thank you very much for your answer. You're welcome. ค่ะมีคำถามไหนเพิ่มเติมบ้างไหมคะโอเคค่ะ So thank you, Mr. Rinaldo, for presentation today. Okay.